check out Route 66 with you. I'm ready to meet it, treat it, and defeat it. Oh là, cruise! Sur la route 66, on prend son temps et on s'abandonne au plaisir de rouler. Oh, right. Slow it down. Relax. Hey! Is that a giant lug nut up ahead? Oui, Salut, le plus gros. Salut, Cruz. Admirez le plus gros écrou de roue du monde. Ka-ciao! Oh, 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 yes! Yes! The lug nut exists. Les attractions au bord de la route ont été construites pour divertir les voyageurs. Le garage, tantôt. Oh, the ghost garage. I'd be dying to get out. Hey, it's the Copper Canyon traffic maze. I've been there. Wow, tu as réussi à sortir du labyrinthe. It was amazing. Je suis irrésistiblement attirée par la beauté de la petite. Don't drive in there unless your bumper's on good and T'as une application mobile sur ton téléphone? Le canyon de catastrophe. We're driving into Catastrophe Canyon? Oui, une merveille, tout ce qu'il y a de moins naturel secoué par des micro-séismes toutes les 5 minutes. What? The canyon has an aftershock every few minutes? Oui, That's awesome! ah, nous y voilà. Bien, nous allons marquer un court arrêt dans le canyon. Veuillez rester assis et garder les mains et les bras à l'intérieur du tram. Merci. All right, everyone. We're making a short scheduled stop here at the canyon. Please remain seated and arms inside the tram. Thanks. Oui. Oh, papa. This canyon is so beautiful and calm. Seulement en apparence. Wow, Veuillez tous venir ici dans une toilette. Rien de vaut un bon vieux lavage naturel à l'ancienne. I've never seen Maker's art. J'ai des photos des œuvres d'art de Martha. Martha a fait des reproductions du roulement représentant quelques-uns de ses œuvres. There's a Mr. Doc Hudson and Chet Baker. This great white wall in China. Martha se mesure au plus grand. Une de mes créations préférées est sa statue de Lizzie. I can't wait to see what Mater's Elle done arrive now. toute seule. Oh, je vois Martha là-bas. Oh, Mater! You J'ai make mal. your own J'arrive Eiffel toujours pas à comprendre ce I qui se passe. love it.
J'aurai le plaisir de vous présenter ma dernière création. Oui, je sais. Really digging your groovy tribute to the city of headlights. Voilà. Seeing the Eiffel Tower was totally worth